Maniko Kokborok, Maniko Kokborok, Amani yakni, Malabu hamni, Maijama. Maniko angsanai, le, hane wajeng kilima. O sajengman, nemale rohari, nepase rohoro, hane sajengna alaye. Hayake, kumuyu, o kumuyle Maijana paidi, Maijana paidi. Besai tijagai bihika mani. O bangthole hasingsa bangmani bagai kasigi slabdila. O masing siari humani bagai nahari nuholiya orangsa. Kokborok ni naithok orang. Mani koksai ang kumchuko. Ri borokai ang mojangbo. Valentine's Day hanai golab yakhare I love you mani. Holong sikiwo tiloklai mahai. Chotrobongo barsaya khare nona hamjago hanai samabai bokharangjago fridge ni dik kachang haise ma tongo hwapchago miss you nobui ro monje phia khatam su kanono khanawo bokhamogoi phayo maponi muse nokhaya phangbusu char phano kokborok motoni tongnai maji loja bobar hai ani khawo Belai kerang kemawa lapai sal tal sisa hayunggo maniko kokborok tapi musni tongnai siri siti lai bumani jakrai maniko kokborok no bahagi pongnai anggo sanai nunggo sadi kokborok no kusugo tisanani tangga nung semai phagi hasukni sajak holongkak sawo siring-siringna sioni sajak bekha hedekni chompreng hai busu gondo phaki hai unugui tongsinai wateni hamaribo nono rekere simi thango bolongjabora tabuk sikla hasukni sajak nini langale kiji kupla bubuk bekha upla tapla hasuk kitingjak simala tisai rekere abisa bekere serai selek sawo Serai monangjak o jora sumui geri sal fungni pokhorko nangbai kharo hasungni sajak nini selekma holong pesarono hujagi tongo tabuko